District ya Kamwenje niyo etungire manja nyingi omu myezi 3 y'okubanza omu kyanga kya Rwenzori West. Omu ripoti y'polisi yashohoze erizooba omu Fort Portal. Okurugirira aha ripoti egi yashohozebwa aha kitebe kikuru kya polisi ya Rwenzori West ekirikushangwa bombi omu Fort Portal. Aha mishango 311 yahandikirwe omu kyanga eki ahagati y'okwezi kw'okubanza kuhisa okwezi kwa kana. District ya Kamwenje yonka eineho emanja 36. District ya Kyenjojo yije omu mwanya gwa kabiri n'emanja 551. Era nga twafuna emisango egisoba mu 13 mu 11. Emisango gino gyava mu district zaffe 11 wazituta policing division zaffe, nga district yasinga okulopa emisango ekyali waggulu eri Kamwenge n'emisango 563, netuzaako district ya Kyegebwa ne district ya Kyenjojo. Ekyanga kya Rwenzori West kirimu districts nka Fort Portal, Kabarore, Kamwenge, Kyenjojo, Kyegebwa, Bunyangabo, Ntoroko na Bundubujo. Emisango gino egisinga twafuna emisango gy'okubba kubisemundu mu districts esatu zezalina emisango nga olaba Kyegebwa. Emisango gy'okubbisemundu gyali 21, gyali 11. Kyenjojo tufuna emisango 7 Ekyegebwa, tufuna emisango 8 Kamwenge. Omu ripota ya polisi yashohozibwa omwaka oguhwire ekyanga kya Rwenzori West kikatunga emanja 892 kandi egi ekaba yeyongeire kuruga aha manja 766 eyahandikirwe omu mwaka gw'2021. Ekyanga eki hoona kikahandika emanja 531 ey'obushuma bw'ente. Ahi turikugambira ebi, polisi negira ngu district ya Kamwenje hoona niyo yebembiire omu bushuma bw'ente n'emanja 27 okwiha omwaka gutandika. Era tulina omusawo gwe twakwata twamututte twakata abantu babiri Ekyegebwa mu musango ng'oli asiba n'emmundu, asiba ebipapula, akola ekipapula nga kiranga emmundu yennyini, n'akisiiga langi n'akisibako sootepwa pulaaka n'akisiiga langi n'ebyanga mmundu, era omuntu bw'ayimiriza mmundu tumulina era twamutwala mu kese twakkiriza baganda baffe aba UPDF okubatwala mu court martial kubanga bakozesa ebyambalo ebifaanagana ng'emmundu era n'emmundu, ebintu ebyabakola nga mmundu. Omugambirizi wa polisi ahabwa ekyanga eki Vincent Twesige nagira ngu abantu baine kutaho emiringo y'okwerindamu abashuma obwe barikutaho oburinzi bw'amatungo gaabo okwehara abashuma. Gashakwa Jonah Tusingwire.